5 Sintua R.Sitorus dunia non siang keluarga dinanami berusiaan nyonya A.Simamora dunia siang 2 siang nunggu maranata dunia non siang paralelu Sintua sahalama dengan Sintua R.Sinaga 5 ketika acara dengan angka kata alani di nama reden kita nomor 725 nomor pekerja acara terbuka murid kita 75 nasida dan dulu keluarga alani tapahoma mari kita 725. Kamu aliak kadongan nasa Huria di dahamudo nuain dongat tala jong bisok nata pilik bain Sintua di tonga-tonga naik panggihuthon mga pasu-pasu siya tuhatay A.Simamora Ulaon nasida atau tabigay major pangaripunan kami Sintua napajul Pangula di Huria nasida mamatamatahon dongan angka pinasahat nasida dohot mangaramoti parangenasida Molo diboto nasida na hurang ture parange manang ingkon pinsangonnasida manang paboaonnasida tugur dohot Pandita asa dipature 2 Mandasdas dongata tupar mingguan asa dohot manakasi alana ubayan nasoro tul Mandasdas anak buah sekolah asa odok rok obat memikir akan masalah jala paturehon narikot nasida dohot nasa natar patu pasar alai na unikon pasingotot hata ni libata nasida dohot tumang ekosa 5 mangapuni akan amarsa paturehon akan adamo dohot nabus ono mangapuni aka sipilele aka programo na asli dohot nalimu asa dohot marsaulikon hangguan na pinatupani Tuhan Jesus pit mangurupi paturehon aka guguan dohot Ulaon narikot tu harajaw ni debata
ope dihamu ame nanami na hinaholokan naik takas botonan burjuni rohamuna mangaramoti Ulaon hasitoni di bahini alu si hamu mana musukuno hamu na parjun na oro hamu mamarang parangenasida di jolo ni debata dohot di jolo di joma dua na oro hamu majau Ulaon hasitwa so na hubado joroten hamu tun na oro hamu mangaramoti subi nasahuka dosya nasa gogomuna hobar Tuhan di dibata Molo sada rohamuna mabulun jala marpadaton sulinai di jolo di dibata do di jolo di dongatau do kamuma alusmuna do doang saya dipergugui di bata ma'ahu Pangula salu romahamu bahwa hoki pada muna mengulang-ulang di bata rap dohotan dipuri tadi debata na pahot lau Tohonan Sintua bornok Pasaribu galaki ono A.Simamora alai unang marnalu jahita mabay na dengga ay na manggotil dohita muse ditikinai ang goso pargale kita nuai. Amin. Saya diparohai Tuhan di bata aman Tuhan Jesus Kristus Mahamud mari hite topi porbalia maka bunjuon si ulamuna na pinasahat hamu sadarion asa marsangat di bata di tonga-tonga ni Huria nai. Amin. Hata di bata na pahot Ulaon Sintua A.Simamora Joshua sada A.Simamora danunga hudok tuho bir matodiri jala marsi hohot unang moditot di proham jala unang tahutan ay Jehovah de batam dodonganmu manang dopak dia peho mangalakkan. Amin. Saya diparohai Tuhan di bata amani Tuhan Jesus Kristus Mahamud mari hite to di porbalia maka bunjuon si blomu na pinasahat Tuhan sadarion asa marsangat di bata di tonga-tonga ni Huria nai. Amin. Di pasu-pasu jalan di kamu Tuhan di belakang sabdaku Tuhan di belakang hidup pakku Tuhan di belakang jalan di pasorkan pada mena tutup ini. Amin. Hata di bata na pahot Ulaon Sintua Romana R.Sitorus Raw buwan payo Toto saluhuk na do manupak tunadenggan yak kana marholong ni roha di debata at kana jinouna sian tahina ya. Amin.
Hai diparohai Tuhan di bata aman Tuhan Jesus Kristus Maha marhite-hite to di porbelia maka muncul silamuna na pinasahat pasarion asa marsanga di bata di tonga-tonga ni bulan. Amin. Di pasupa jalan ramot Tuhan hidup pakai Tuhan di dalam jadi pasal permadani nabi Tuhan. Amin. Hamu akadongan di Huria. Jakob kamu manasida di bagasat dami. Sude marita margugu tumangyaku nasida. Asa majadi ulo nasidai. Uhud makorkon hasanakon ni Tuhata martani yang marita. Ali Tuhan ibata amanami na dua mau lihat mau ranami alanyasi ni roham diaka dongan nami St.B.Pasaribu Tuhanasida kasih leo di top di porbadia asal maroha jalan margugu nasida mangaramoti Tohonan nasahat nasida A.Simamora do bisude ruas di Huria Molo asal hop nasida be jalan ture parangenasida mangihuthon sungguh marohanami asa masih hahonga unang adong si pisangon diham asal merat harajong jala marnulia warnu nabadie. Amin. Sahat Pandita di Mandasdas Partido lagi Agenda nasida pinasahat R.Sitorus dugi keluarga non yang berusaha dugi sian teman-teman yang luas sian nunggu maranata baru sian pada lalu yang Sintua